Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nurendra Ardiansyah, NIM 13. Jadi kali ini saya akan menjelaskan tentang tugas UAS dari mata kuliah komputer grafik yang sudah ditugaskan oleh dosen pengampu. Jadi kali ini saya membuat animasi 3D menggunakan aplikasi Blender dengan objek bola salju atau manusia salju. Objek yang dipakai yaitu menggunakan bola. Nah, selain bola itu juga ada beberapa objek yang bisa dipakai untuk menambahkan objeknya seperti mesh, ada plane, ada kubus. Jadi untuk menambahkannya itu dengan mengklik tombol shift plus A. Untuk membuat animasi 3D-nya atau objeknya itu dapat bergerak, kali ini saya menambahkan keyframe. Jadi fungsinya itu agar objek yang saya tambahkan dapat bergerak. Nah, ini keyframe-nya. Keyframe yang saya gunakan maksimal 100 keyframe dari 1, 0 sampai 100. Jadi di setiap keyframe ini kita dapat mengubah atau menggerakkan animasi atau menggerakkan bendanya sampai maksimal 100 keyframe agar ketika digerakkan objeknya dapat bergerak. Nah, fungsi di sini untuk menggerakkan objeknya itu kita klik di sini. Lalu ada di sini ada panah. Panah ke sini untuk menggerakkan objek ke kanan dan ke kiri. Yang di sini fungsinya untuk menggerakkan objek dari atas ke bawah. Dan panah di sini untuk menggerakkan objek ke depan dan ke belakang. Jadi ketika kita mengklik tombol spasi, maka animasinya akan bergerak seperti ini. Nah, agar objek ini dapat bergerak, saya menambahkan kamera untuk menggerakkan objeknya. Jadi kamera ini bisa juga digeser ke kanan, ke kiri, ke atas, dan ke bawah. Nah, ini objek dari kameranya untuk mengatur dari kameranya. Jadi mungkin hanya itu yang bisa saya sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.